Шӑпах 80 ҫул каялла 1933 ҫулхи апрелӗн 3-мӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн пӗрремӗш кураканӗсене йышӑннӑ. Театр аталанать, улшӑнать. Ҫамрӑк куракансем паян та ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Ҫамрӑксен театрӗ пӗрре мар республикӑри Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Халӑхсем хушшинчи фестивальсенче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартнӑ. Артистсем час-часах Тутар, Пушкӑрт республикисенче, Самарта, Чӗмпӗрте, Пензӑра, Мускавра гастрольте пулаҫҫӗ. Коллектив пӗрмай шыравра хӑйне евӗр пьесӑсем суйлама тӑрӑшать вӑл, спектакльсене ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курса хатӗрлет. Театр ӗҫченӗсемшӗн юбилей сезонӗ ытти чухнехинчен те ӗҫлӗрех. Вӗрентӳ тата культура министерствипе пӗрле ача-пӑча театр коллективӗсен «Авансцена» фестивальне йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне премьерӑсем те чылай. Тин ҫеҫ акӑ «Отцы и дети» хайлав тӑрӑх лартнӑ спектакль тухрӗ. Пысӑк, икӗ пысӑк ӗҫ туса ирттермелле пирӗн ҫак тепӗр 81-мӗш сезонта валли хатӗрлемелле тепӗр икӗ пысӑк грант. Вӑл ӗнтӗ пӗрремӗш гранчӗ чӗрӗ сӑмах республикӑн ертӳҫин гранчӗ. Унпа Иосиф Александрович Дмитриев ӗҫлет. Тепӗр грант вӑл культура министер Раҫҫей культура министерствин гранчӗ. Унта эпир ют тӗнчери классикӑллӑ литературӑна чӑваш чӗлхине куҫарса спектакль лартма пуҫарӑнтӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Шекспирӑн Король Лиры тата Брехтӑн Мамаша Кураж. Грант пулӑшӑвӗпе театр юлашки вӑхӑтра анлӑ усӑ курать. Кӑҫал ҫеҫ «Амакайӑк ҫулӗпе» спектакль кӑларнӑ. Халӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе Геннадий Айхин пултарулӑхӗпе ҫыхӑнтарса «Чӗрӗ сӑмах» ятлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Юбилейпе ҫыхӑннӑ уяв вара апрелӗн 12-мӗшӗнче пулӗ.